Soy Pain y el documento gráfico que van a ver ahora es algo que les pondrá los pelos de punta. En la habitación de al lado se encuentra el terrorífico monstruo del ronquido, más conocido como el gordito. Como podrán observar, se le puede oír desde muchos kilómetros a la redonda. Y su sola presencia da un miedo desastrófico. Nos disponemos a captar las primeras imágenes que se tienen de él. Apagaré la luz. Pero tranquilos. Dentro de poco lo iremos en su máximo esplendor. Ya estamos dentro. No se ve nada. ¡Qué miedito! Ahora sigilosamente marcho a mi habitación, no sin antes advertir a todos los que vean este documento que aquí dentro, aquí sentado, enfrente de estos apuntes, no se puede estudiar una mierda con estos ronquidos. En fin.